Tuhin Thadou tribe hai kha eila zuk kou ni ro sen. Kipa umin, tunia hitobang daily chenauva hung lamkai, housenmol ho, student ho le tribe kachan khompi ho, chuteng le inpi ho, chuteng le mipi hahsatah a nisa noiya hiti chan natouna chung uva, nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Tuni hi anukhah pen kaitan, kanop le kahin sei nilum thei e, nangai diu ahi. Ahinla nimit ni bou kasei ding ahi. Tuna Kuki Zo chate ikilungkhatnau, unity ihinau alangin, Pathen in ithumna le taonau asangin, Pathen in ithumna le taonau asan jeh chun, Biren ama le ama hung kiphongdoh ahi. Biren chu ama le ama tah hung kiphongdoh ham tia le, Pathen in itaonau chu asan jeh a, Pathen in alekhu jou lou phat na chu hung kiphongdoh a, tuna hi daily che u ahi ne. Pa Pathen thangvah in um hen. Jericho kulpi jong chu Pathen mite phat tah tah a tao ahile chim jeng ahi. Tunin tahsan chate, Zo Kuki chate ho jouse chu phat tah tah a Pathen Christian chate ihinauva, phat tah tah a itao uva, ikilungto uva, unity ihiuva, pankhat a ipan uva le, itobang hijongle eiho chim diu ahi ne. Jericho kulpi chim banga chu chim ding ahi, Meitei ho ahi. Pathen tahsan lou te, Pathen helou te, Pathen a kingai lou te, Satan hou te ahi. Christian te eiho toh kibahna ding umlou ahi ne. Hia chu kan kun te ho, tuna hi asei masa jong ahin sei tauvin. Biren hin Outer Manipur kiti jong hi abaihat lou ahi. Outer Manipur kiti hi Kuki Zo chate separate administration ahi ti hi ahet lou ahi. He nang hile ama le ama hung kiphong lou ding ahi. Hia chu tuna hi hatah a ipan ding u, hatah a pan ilah diu ahi ti hi ken jong Thadou Inpi, Thadou Tribal Council President kahina kahin tilkhou vin, chukit le chua kahin seinom chu, Thadou min janga kholanga khun, gamdanga khun, eiho chepi unity hi attack hin bol aumin. Hiche jouse khu TTC in kipom lou ahi ne. Ajeh chu Tribe 23 ho hi lungkhat tah a iche uva gam imu diu kidei ahi. Zalen gam imu uva, Zalen gam a chu noptah a ichen diu chu kidei ahi. Tuna unity deilou ho le mi pang banga pang theilou ho chu houbung la sah u, kouna o ngailou uva kilep mang chu kinungkou kit talou ding ti chu phat hung um ding. Hia chu tuna hoitah tah a pan ilah diuvin Jesu min in kahin temin ahi, kakipah e. Lungdam huai e. Tuna topna lam inai tauva. Topna lam hi toh kiton in neokhat ken jong gen vangin tunia vaiguan nang peipi te tunga lungdam huai mama a, gim le tol khosa lou a hita nang touna te jal un natunga kalungdam ahi ti kei mimal in jong kang phong ahi. Tua bana ilamkai te a pat a ija dan in, amau te in nang hil dan in, mihing in tup khat inei a, melma khat inei le gal pen jo bailam mama hi a, hinale itup pen ang kibang lou chiang a, guallelna lam nai hi ti.